Hello, shalom. Jinda thaka Jisu Kristo laga morom sob ke share kuri ase. Nagamese Bible study te apni ke welcome kuri ase. Aji ami khan laga study ase Matthew chapter 2 verses 1 to 23. Ami khan ja hapta te Matthew chapter 1 study kura samai te ami khan janibole parise, Jisu Kristo tu royal khandan pra jonom hua, aro tai tu virgin maiki ekta duara pra jonom hua laga ami khan janibole pari ase. Itu mon te rakhi kena shuru kuribo ahibi. Ami khan sob Christmas laga kahani pra Jisu tu Bethlehem te jonom hoise koi kena janibole pari ase. Itu laga samai te raja ekta thakise, tai laga nam Herod. Herod raja tu kun ase? Tai tu bhal raja thakise na biya raja thakise? Ami khan janibole pari ase, Herod tu hoile tu tai Yahudia manu nohoi, hoile bi Edomite manu ekta thakise. Verse 2 te ami khan aro bi dikhibole pari ase, buddhiman manu khan, jun khan porob te tai khan tara dikhi kena itu laga piche piche kuri kena Jerusalem te Jewish laga jati khan laga raja jonom hua kote ase koi kena bisari kena aha, aro tai ke aradhana kuribo koi kena koa ami khan dikhibole pari ase. Tini hole itu buddhiman manu khan tu kun khan ase? Aro kun pra tai khan ke chinise? Aro kile tai khan tu buddhiman manu ase koi kena koi? Aro yate tai khan tara, akas te tara dikhi kena itu bisari kena Jerusalem te ahise. Iman bishi akas te tara ula samai te, utu tara jun pra buddhiman manu khan ke Jisu Kristo jonom hoi ase koi kena dikhai dia laga tara, itu dusra tara khan pra ki alag, ki farak dikhibole pari thakise? Aro verse 3, 4 te ami khan sa humoi te, verse 3 koise, Raja Herod kite itu khobor tu janise, tai laga mon bishi dukh hoise, aro tai logote pura Jerusalem hi mon chinta hua laga dikhibole pari ase. Aro koise, Raja Herod pra pura chief priest aro kiman scribes khan thakise Jerusalem te, sob ke jama kuri kena tai ekta janibole koshis kurise, husa ke bi Krista tu Jerusalem te jonom hobole ase naki koi kena. Aro yate pra ami khan ekta janibole pari ase, chief priest aro itu scribes khan tu hoile tu jani kena thakise, Jisu Krista Messiah tu Jerusalem te jonom hobole ase koi kena. Kile koile tu verse 4 te ami khan dikhibole pari ase. Aro ami khan yate pra aro ekta janibole parise, itu chief priest aro scribes khan tu Jisu tu Jerusalem te jonom hobole ase koi kena tu jani ase. Hoile bi tai khan tu hoile tu utu tara buddhiman manu khan pra chinibo pari kena, bisari kena aha laga itu tara tai khan chinibole para nai de. Aji ami khan laga life te bi Isor laga kotha husa tu jani kena bi Isor ke chinibo napara laga bisasi ase naki? Verses 5, 6, 15, 17, 18 aro 23, itu khan verses te sa humoi te Matthew kitab likha, itu Matthew pra Purana Niyam te prophet khan pra koi rakha laga kotha bishi quote kura laga around 330 nishina ami khan dikhibole pari ase. Itu te charta prophet khan pra koi rakha laga kotha itu chapter 2 te itu Matthew pra quote kura laga dikhibole pari ase. Hoile bi itu sob te tai prophet khan laga naam tu di kena nai de. Khali ekta prophet laga naam di kena ase, itu tu hoile prophet Jeremiah. Yate ekta janibole mon ase, kile prophet Jeremiah laga naam ekla Matthew tu loise? Tai ki special ase prophet Jeremiah tu? Itu laga samai te ekbar nije humoi ulai kena itu study nohoile bi bisari sabi de. Verse 7 aro 8 te aro ekbar wapas jabo de. Verse 7 te sa humoi te, ami khan janibole parishe, King Herod tu hoile tu chief priest aro scribes khan logo pra jani loishe, Jisu tu Bethlehem te jonom hobole ase koi kena. Aro tai jani loishe, etu buddhiman khan ke lukhai kena mati kena, utu tara kuntu humoi te ulaishe koi kena, etu humoi tu tai ekdam jani loi kena, tai koishe buddhiman manu khan logote, "Hey, apni khan jabi, aro jai kena Bethlehem te bisaribi, Krista kote jonom hoi ase, ki humoi te jonom hoi ase, bhal para bisaribi de. Aro bisari kena paishe koile wapas ahi kena ami ke bi kobi, ami bi tai ke jai kena aradhana kuribo." Eneka koa laga ami khan dikhise. Yate ekta question. Hosa ke bi Raja Herod tu tai laga pura mon pra etu Krista, Jisu Krista ke aradhana kuribole bhabona thakise naki? Age laga verses khan te sa humoi te dikhibole pari ase, Raja Herod tu Jisu ke murabole karne bhabona thaka. Ami khan yate pra dikhibole pari ase, Herod raja tu enika chalak. Pura khobor, hosa khobor tu loi loi rakhi kena, etu Jisu ke murabole karne tai bhabona thakise de. Kile Herod raja tu Jisu ke murabole mon te bhabona thakise? Verse 9 aro 10 te aro sabo. Ami khan dikhi ase, buddhiman manu khan tu Herod pra jai kena bisaribi koi kena pathai dishe. Ekdam khushi pra tai khan Bethlehem te Jisu ke bisari kena ja samai te, utu tara kuntu porob te tai khan laga, tai khan dikhishe, etu tara aro ulai kena tai khan laga age age jai kena, thik kuntu jaga te Jisu jonom hoishe, etu jaga te rukhi ja laga dikhishe. Aro etu samai te buddhiman manu khan tu bishi khushi pra bi khushi hoishe, eneka koishe de. Tai khan ekdam sure hoishe, Jisu tu yate jonom hoi ase koi kena. Yate ekta janibole pari ase, etu samai tak tu tai khan Jisu ke tu dikhibole para nai. Hoile bi utu tara tai khan Jisu ke, Jisu jonom hoi ase koi kena tai khan ke dikhai dia laga tara tu dikhi kena tai khan bishi mon te dangor biswas hoishe, ekdam pakka ase yate Bethlehem te Messiah tu jonom hoishe koi kena tai khan pura biswas kuri laga ami khan yate pra dikhibole pari ase. Yate ami khan Bible study kura humoi te nije laga jibon te ekta eneka apply kuribo para laga ami khan ekta dikhi ase de. Ki apuni laga jibon te bi eneka laga humoi thakise naki? Verse 11 te aro jabo de. Verse 11 te tai khan ketia etu ghor te gushishe, etu samai te Mary pra Jisu ke loi kena thaka dikhishe. Aro tai khan dikha samai sat tai khan giri kena Jisu ke aradhana kurishe. Tai khan Mary ke aradhana kura nai de, hoile bi Messiah Jisu Kristo ke aradhana kurishe. Aro eneka kuri kena tai khan laga hath te ki tofa loi kena aishe, etu Jisu ke dishe. Yate ekta ami khan Christian laga jibon te sabo para laga ekta ase. Kunba humoi te ami khan laga service, ami khan laga gift, nohoile bi ami khan laga kam dia, etu hi important kuri kena Isor ke aradhana kura, tai ke seva kura, etu tu secondary kura laga etu humoi thake naki? Aji ami sob ke ekta bhabna kuribole dibole mon thaka tu, kuntu he apni prioritize kure? Isor ke poila worship kura na, tai ke poila, tai ke dia, tai laga service kura, tai laga kam, Isor laga kam, kuntu he ami khan prioritize kure? Nije laga Christian laga jibon te etu ek bar bhabna, seriously bhabna kuribole laga dibole mon ase de. Verses 12, 13, 19, 20, 22, etu verses khan te sa samai te ami khan dikhibole pari ase, Isor pra sopna pra tai laga manu khan ke kotha kura. Verse 12 te dikhibole parishe, Isor pra sapna te buddhiman manu khan ke hushar kuri dishe, Raja Herod logote najai kena dusra rasta pra tai khan laga jaga te jabole koishe. Aro ami khan dikhibole pari ase, Joseph ke sapna te Isor pra kotha koa laga dikhibole pari ase. Ki utu humoi time te Isor tu khali sapna pra he tai laga manu khan ke kotha kuri thakishe na, na dusra kunba other medium pra bi tai laga manu khan ke kotha kuri thakishe? Aji ami khan laga humoi te Isor tu ki pra aro kinika pra ami khan logote kotha kure aro kuri ase? Verse 13 te sabole mon ase. Verse 13 te sa humoi te ami khan dikhi ase, buddhiman manu khan wapas jai jaise, aro rati te sapna te Isor pra Joseph ke hushar kuri dishe. Herod raja pra bacha ke morabole karne bisare ase koi kena. Itu nimite bacha Jisu aro tai laga maiki Mary ke loi kena Egypt te jai jabole koishe. Aro koishe, "Ami apuni ke khobor napuncha tak tate hi thakibole," enaka koa ami khan verse 13 te dikhibole pare. Yate Bethlehem aro Egypt laga majote kiman dur thakishe. Utu laga samai te manu khan tu kinika khobor ekjon ekjon logote punchai thakishe? Ite ami khan thaka laga homoi nishina nohoi, phone nai, internet facilities eku nai, mobile nai. To kinika khobor tu ekjon ekjon logote punchai thakishe? Yate pra ami khan ekta Joseph laga biswas, tai laga faith laga level ekdam ucha thaka ami khan dikhibole pari ase de. Ketia sapna te Isor pra tai ke koishe, tai itu rati pra tai laga maiki Mary aro Jisu ke loi kena Egypt te polai ja laga ami khan dikhibole pari ase de. Itu rati pra tate pra janibole pari ase, Joseph tu itu Isor laga awaz, Isor laga kotha ase koi kena tai ekdam sure hoi ja, 100% biswas kuri kena tai act kura, biswas, faith in action, itu kura ami khan dikhibole pari ase de. Utu chapter 1 te bi ami khan janibole parishe, Joseph tu ekta bhal manu hoa nimite Mary kete Pavitra Atma dwara pra bacha bukhi kena thaka janishe, tai Mary ke sorom nakhelabo nimite lukai kena tai logote alag kuribole bhabna thakishe de. Hoile bi itu samai te bi sapna te Isor pra tai ke koishe, Mary ke tai laga maiki kuribole koishe. Aro koishe, itu bacha laga naam Jisu rakhibole, itu bi tai ke koishe de. Aro itu nishina tai Jisu, bacha laga naam Jisu rakhi dishe de. Yate pra ami khan dikhibole pari ase, Joseph laga level of faith ekdam ami khan ucha dikha ekta sabo pari ase. Aji apni laga biswas bi kinika laga level te thaki ase? Niche te thaki ase na, medium te thaki ase na, na high te thaki ase? Ami khan Isor laga kotha, Isor laga kotha hunia samai te ami khan biswas tu, faith tu kinika act kure, tate pra ami khan laga biswas laga level ami khan janibole pari ase de. Verse 16 te ami khan sa humoi te buddhiman manu khan pra Herod raja ke dhukai kena jai jaise. Raja Herod tu ekdam mon khong hoi kena tai pura Bethlehem aro Bethlehem te kiman district ase, itu te bacha mota 2 sal niche kiman thakishe, sob ke morabole tai koishe. Yate pra ekta yad kuri ase de, purana laga niyam te, Old Testament te, Raja Pharaoh pra bi itu similar thing kurishe de. 2 sal pra niche mota bacha khan sob ke, innocent bacha sob ke mora laga ami khan Pharaoh raja laga humoi te bi dikhibole pari ase de. Verses 20, 21, 22 te dikhibole pari ase. Isor pra sapna te aro Joseph ke Egypt te tai ke koishe. Utu manu khan Jisu ke morabole bisari thaka khan sob mori jaise. bacha aro ama ke loi kena Israel te wapas jabi koi kena. Etu huni kena Joseph tu Jisu aro tai laga maiki Mary ke loi kena Israel te ahise de. Israel te aha samai te ekta mon dukh laga samai log paise. Raja Herod laga chukra Archelaus Judea te raja kuri thaka jani bole parise. Etu jania samai te Joseph tu bishi mon te bhoi lagise. Aro tai tate jabole mon nathaka hoise. Etu samai te aro Isor tai ke sapna te ahise aro koise, Galilee laga jaga te jabole koise. Ami khan yate para ekta jani bole pari ase, Joseph bi apni ami nishina ekta manu ase toh. Isor para tai ke koise, manu Jisu ke mura bole bisari thaka muri jaise. Etu para wapas Israel te jabi koise. Isor laga kotha mani kena ahise de, aha samai te. Aro eneka log paise, Herod laga chukra Archelaus raja kuri thaka dikhi kena bishi bhoi laga. Apuni aro ami laga jibon te bi kunba humoi time te Isor kotha koise apni ke, "Hey, ami apuni karne sob thik thak rasta banai rakhi dise de. Ami apuni karne rasta clear kuri rakhi dise de, sapha kuri rakhi dise de. Jabi." Eneka koi kena apuni ke Isor kotha para koa samai te, apuni etu Isor laga kotha Joseph nishina mani kena etu kuri kena aha samai te, achanak apuni log pai, apuni laga Isor para koa laga kotha etu bhabna nishina nohoi kena alag thaka ekta mon te dukh hoi ja laga eneka samai kunba time te log paise naki? Yate para ami khan Bible study kura time te ekta mon te rakhi kena buji bole thaka ekta ki ase koile toh, Joseph bi apuni nishina ami nishina hosa manu ekta ase. Aro yate kahani, history ki ami khan etu huni kena ahi ase, etu sob hosa history ase de. Keneka Isor para Joseph logote kotha kuri ase, yate para ami khan jani bole pari ase, Isor bi hosa Isor ase de. Isor tu poila keneka thakise, aji keneka ase, aha laga din te keneka thaki ase, etu sob eki ase de. Isor tu ketia bi bodli nohoi de, aro bodli hobole nohoi de. Isor tu unchangeable God ase de. Ami khan yate dikhi ase, Isor para Joseph laga sopna te ulai kena koise, "Galilee te jai jabi," eneka koise. Yate dikhi bole aro bhabna kuri bole ekta thaka tu, Isor tu tai laga mon tu bodli hoi jaise naki? Israel te jabi koise, ahisile aro achanak para Galilee te jai jabi eneka koise. Isor tu mon bodli hoi jaise naki? Oh, nohoi. Isor tu tai laga kotha koi rakha tu etu pura hobole laga etu nimite ase de. Ami khan verse 23 te sa homoi te yate dikhi bole pari ase. Prophet khan para poila koi kena rakha etu kotha pura hobo nimite hua laga ekta thakise de. Tate dikhi bole pari ase, Jisu ke Nazarene koi kena matibo koi kena. Etu kotha koi rakha pura hobole nimite etu koa ase de. Isor tu tai laga mon bodli hua nohoi. Oh, ami khan ekdam khushi para, ami khan bishi Isor laga kotha asis paise de. Chapter 2 study kura samai te, I bi Matthew chapter 2 yate study kura homoi te khan ekta question bhabna kuri thaki bole, aro ami khan etu prarthana kuri kena etu jani bole ekta lobole mon ase de. Ki aji apuni buddhiman manu ase koile, Isor para koa hosa kotha biswas kuri kena apuni laga jibon te choli bole pari ase na nai? Etu ami khan prarthana kuri kena every day ami khan Isor logote birai ja homoi te etu hapta te ami khan bhabna kuribo de. Ahibi prarthana eki logo mili kena prarthana kuri ase. Jinda thaka Nazareth Jisu Kristo, apni laga naam mahima kuri ase de. Aji apni laga kotha para ami khan ke dangor asis di kena ami khan laga atma laga chuku khuli di kena, apni laga kotha hosa ase, apni tu hosa ase. Poila laga samai te apni manu kinika kotha kurishe, itu nishina aji bi apni ami khan logote kotha kuri ase koi kena, ami khan laga biswas dangor kuri dia nimite dhanyabad di ase de Isor. Aji apni para ami khan ke ki sikaishe, ki bujai dishe, apni laga atma para ami khan ke atma laga mon chuku kan khuli kena apni laga kotha ki hunibo paribole dishe. Isor, ami khan Joseph nishina ami khan laga biswas ucha kuri rakhibo de, aru apni laga kotha hisab te itu hapta bhor jabo de, ami khan ke modot kuri dibi de. Ami khan majote kunba apni laga kotha biswas kuribo napari kena thaki ase neki? Ami prarthana kuri ase Isor, apni laga kotha biswas kuribo paribole karne apni laga pabitra atma para tai laga mon te convict kuri dibi de. Dhanyabad di ase, Nazareth Jisu Kristo laga naam te prarthana kuri ase. Amen.